Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хицауады уӕнгтӕ сразы сты 2023 азы паддзахадон бюджеты ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахастой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион страх кӕныны законмӕ. Фӕфылдӕр сты ӕнахъомты хайадистӕй фӕндагон-транспортон цаутӕ. Уый тыххӕй Мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ уадзынц профилактикон беседӕтӕ. Ӕстӕсӕм апрелы киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн концерт. Цы финансон фӕрӕзтӕ дзы ӕрӕмбырд кӕной, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты чысыл Бекъойты Арсены реабилитацийы фӕдыл. Президент Гаглойты Алан раразмӕ кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты ӕфсӕддон пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл хъӕппӕрис. Паддзахады сӕргълӕууӕг спайда кодта йӕ закъонадон бартӕй ӕмӕ парламентмӕ бавдыста законопроект. Уымӕ гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады структурӕйы дӕлхӕйттӕй кӕцыдӕрты службӕ кӕнын нымад цӕудзӕн куыд ӕфсӕддон службӕ, афтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты социалон гарантитӕй ӕмӕ пенситӕ сифтонг кӕныны фарст боны фӕткы лӕууыд куыстуаты сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Ныр парламенты депутаттӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕркӕсдзысты ацы фарстмӕ. Райсом Сириаг Арабаг Республикӕ нысан кӕны хӕдбардзинады бӕрӕгбон. Уый фӕдыл президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Сириаг Арабаг Республикӕйы сӕргълӕууӕг Башар Асадӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Дӕ куырыхон къухдариуӕгадӕй конд политикӕ фидар бындур у дарддӕры райрӕзтӕн ӕмӕ уӕрӕх фадӕттӕ гом кӕны нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынадӕн. Цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр мах бузныг уыдзыстӕм, ӕмӕ нӕ зӕрдыл лӕудзӕн, нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад нын чи банымадта, уыцы бӕстӕты хсӕн Сири дӕр кӕй ис, уый. Гаглойты Алан Башар Асадӕн загъта фидар ӕнӕниздзинады, ӕгӕрон тыхы ӕмӕ размӕцыды ног ӕнтыстытӕ. Сирийы адӕмӕн та сабырады ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Хицауады рабадты сразы сты 2023 азы паддзахадон бюджеты ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ ивындзинӕдтӕ бахастой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион страх кӕныны закъонмӕ. Дзырд ма цыд ӕндӕр актуалон фарстатыл. Хуссар Ирыстоны хицауад растыл банымадта 2023 азы республикӕйы паддзахадон бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл закъон. Ацӕугӕ паддзахадон бюджет ӕфтиӕгтӕ систы 9 миллиард сомы, хӕрдзтӕ та фарастӕй чысыл фылдӕр миллиард сомы, кӕнӕ та сфидаргонд бюджетон фӕрӕзты 99%. Исполнение государственного бюджета Республики Южная Осетия на 2023 год составило по доходам 9 миллиардов 108 миллионов 338 тысяч 65 рублей или 100,1% утвержденных бюджетных назначений. По расходам 9 миллиардов 234 миллиона 425 тысяч 61 рубль или 99,9% от утвержденных бюджетных назначений. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон уыдзӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон фондмӕ бархийӕ фиддонтӕ фидыны фӕстиуӕгӕн страхгӕнӕн райсын. Ацы хъуыддаджы фӕдыл фӕндон бахастӕуыд хицауады рабадты. Настоящим проектом конкретизируется возможность добровольного пенсионного страхования, детализируются размеры. Надо отдать должное, что наши граждане обращаются, есть потребность в добровольном пенсионном страховании, люди обращаются, поэтому будем расширять данную сферу деятельности. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой Ӕмдзӕрины хъӕуы ном фӕстӕмӕ Дзинагармӕ раивыны фарст. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ном раивын ӕнӕмӕнг у йӕ историон ном раздахыны тыххӕй. Ӕмдзӕрины хъӕуы цӕрджытӕ сӕ фылдӕр разы сты хъӕуӕн йӕ раздӕры ном раттыныл. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой милицийы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын дӕр, мидхъуыддӕгты органты архайд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Законы проекты уагӕвӕрдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц коррупци, конфликты ныхмӕ тох кӕныны хъуыддаджы мидхъуыддӕгты органты фадӕттӕ, афтӕ ма фадат дӕттынц политикон куыст кӕнынӕн ӕмӕ фӕуӕлдӕр кӕндзысты мидхъуыддӕгты органты кусджыты иумиаг уагӕвӕрд. Законопроект не потребует дополнительных финансовых средств из государственного бюджета Республики Южная Осетия. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой ӕндӕр социалон нысаниуӕджы законы проекттӕ дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Абон уагъд ӕрцыд политикон парти Райрӕзты партийы ӕвзӕрстыты агъоммӕ Уанел. Партийы сӕрдар у Уалыты Альберт. Уанелы рӕстӕджы фидаргонд ӕрцыд парламенты ӕстӕм ӕрсидты депутаттӕм кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл номхыгъд. Фыццаг фондз адӕймаджы сты Дзигойты Роберт, Уалыты Альберт, Зассеты Жанна, Босыкты Владимир ӕмӕ Хъазиты Валери. Партийы кандидаттӕ нӕ раразмӕ кодта иумандатон зылдтӕм. Нам есть что предложить. Мы имеем что сказать. Мы знаем, как сделать так, чтобы Республика Южная Осетия действительно оправдала бы в ближайшей перспективе статус независимого государства, став самодостаточной в самом широком смысле этого определения. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй цыппӕрдӕсӕм апрелы Цхинвалы районы Ортъеуы хъӕуы цур паддзахадон арӕныл ӕрбахызтысты ӕмӕ барӕй хусгӕрдӕг ссыгътой Гуырдзыстоны ӕртӕ ӕмбӕстаджы. Сӕ архайды нысаны фӕдыл у народон ӕрмӕг. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕныл дарддӕр дӕр провокацитӕ уагъд кӕй цӕуынц, уый тыххӕй. Ацы аз цыппӕрдӕсӕм апрелы Цхинвалы районы Отъревы хъӕумӕ ӕввахс Гуырдзыстоны ӕртӕ нозтджын ӕмбӕстаджы ӕнӕзакъонӕй ӕрбахызтысты Хуссар Ирыстоны территоримӕ ӕмӕ барӕй ссыгътой хус кӕрдӕг. Зынг арӕнгӕрон территорийыл кӕй апарахат уыдзӕн, уый ӕнхъӕлӕй. Сӕ ӕбарадон архайд фӕткхалджытӕ истой сӕ мобилон телефонты камерӕтӕй. Полагаю, что целями провокаторов является формирование предпосылок к их задержанию за нарушение пограничного законодательства Республики Южная Осетия и создание очага нестабильности на государственной границе на фоне рассматриваемого в грузинском парламенте законопроекта о прозрачности иностранного влияния. Ацы цауы фӕдыл барадон органты рдыгӕй конд цӕуы ӕмбӕлон куыст. Хъуыддагмӕ фехъусын кодтой инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты тӕвд хаххмӕ дӕр. Кроме того, в апреле текущего года югостинскими пограничными нарядами КГБ в районе населенного пункта Виста фиксировались факты ведения огня из стрелкового оружия на сопредельной грузинской территории. Вопросы об указанных провокациях будут вынесены на очередную встречу МПРИ. КГБ отмечает, что действия грузинских властей не способствуют стабилизации обстановки на государственной границе Республики Южная Осетия и формируют угрозу региональной безопасности. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон арӕны сӕртыл фӕткхалджыты ӕрбахизыны фадӕттӕ ӕппӕт фӕдыздӕхӕнтӕ дӕр сты Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон тыхты цӕстдарды бын. Плитьяна Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр сты ӕнахъомты хайадистӕй фӕндагон-транспортон цауты нымӕц. Уый фӕдыл паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕнахъомты хъуыддӕгты инспекцийы хайадистимӕ иумӕ скъолаты уадзынц профилактикон беседӕтӕ. Ацӕугӕ ӕнцойбонты ӕнахъомты хайадистӕ республикӕйы ӕрцыд дыууӕ фӕндагон-транспортон цауы. Аваритӕй сӕ иу ӕрцыд Цхинвал-Дзаумӕ фӕндаджы цыппӕрӕм километрыл. Автомашинӕ Toyota Camry-йы шофыр ӕхсӕзаздзыд Цхинвалы цӕрӕг не сарӕхст ӕмӕ машинӕ сфӕлдӕхт фӕсфӕндагыл. Шофыр ӕмӕ дыууӕ бӕлццоны дӕр бахаудысты рынчындонмӕ. Дыккаг авари дӕр ӕрцыд ӕнахъом шофыры хайадистӕй. 2007 азы гуырд Цхинвалы цӕрӕг автомашинӕ Toyota Mark X скъӕргӕ не сарӕхст ӕмӕ машинӕ сымбӕлд рухсы цӕджындзыл. Аварийы фӕстиуӕгӕн бахъыгдард 15-аздзыд бӕлццон, уый дӕр бахауд рынчындонмӕ. Хорз у ӕмӕ дзы иуы дӕр уды зиан не рцыд. Ӕнахъомты хайадистӕй аваритӕ цӕуы арӕхӕй-арӕхдӕр. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц ӕнахъомтӕ машинӕтыл кӕй бадынц, уыцы цаутӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сты нӕ управленийы цы хатдзӕгтӕ саразӕм, уыдон. Азы райдианӕй ныры онг нӕм ис 46 ӕнахъомы, кӕцытӕ урӕд ӕрцыдысты транспортыл. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уыдонӕн закъонмӕ гӕсгӕ, закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ нӕй бар 18 азы онг машинӕтыл бадын. Фӕндагон змӕлынадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон автоинспекцийы управлени ӕмӕ Цхинвалы горӕты мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ фембӕлынц горӕты скъолаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ. Дзырд сӕйраджыдӕр фӕцӕуы фӕндӕгтыл сывӕллӕтты ӕдасдзинад ӕмӕ фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕныны фарстытыл. Барадхъахъхъӕнджытӕ фылдӕр хъусдард здахын райдыдтой фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд халыны цаутӕм. Фӕнды мӕ зӕгъын ӕви ӕмӕ цыдӕриддӕр куыст цӕуы скъолаты ӕнахъомты хсӕн уыцы иуылдӕр вӕййӕм байдонч нӕ коллеготӕ ГАИ-йӕ, госавтоинспекцийы инспектор ӕмӕ йӕ журын байдонч ӕнахъомӕн. Нӕй гӕнӕн цӕмӕй рулыл уа. Права йын нӕй, документ ын нӕй. Уыцы адӕймаг у потенциалон, потенциалон кӕсы гӕнӕнимӕ удызиан ӕрхӕсса. Мах ӕрвылбон дӕр скъолаты зилӕм ӕмӕ уадзӕм профилактикон куыст ахуырдзаутимӕ. Фӕдзӕхсӕм сӕ, кӕй сын нӕй бар закъонмӕ гӕсгӕ машинӕтыл бадын, цавӕр хабаргӕнӕн ис ӕрцӕуа ӕмӕ ӕрцӕуа сывӕллон машинӕйыл куы сбада, уымӕй. Кӕй ӕрцахсӕм, уыдонмӕ уыдонӕн сӕ ныййарджытӕ бафидынц административон штраф. Уымӕ ныййарджытӕ хӕссынц бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ сывӕллон ма у ӕнахъом. Ӕнамонд цаутӕ хи бахизыны нысанӕн барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрсидтысты ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ хъус хуыздӕр дарой сӕ сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕм ма дӕттой автомашинӕты дӕгъӕлтӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, машинӕ скъӕрыны бар ис ӕрмӕстдӕр 18 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр автоскъолайы сахуыр кӕныны, фӕлварӕнтӕ раттыны ӕмӕ машинӕ скъӕрыны бартӕ райсыны фӕстӕ. Афтӕ куыннӕ уа, уӕд административон ӕфхӕрд ӕййафдзысты куыд ӕнахъом шофыртӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Афтӕ ма ӕрисдзысты автотранспорт ӕмӕ акӕндзысты иваргӕнӕн бынатмӕ. Сывӕллоныл куыд хъуамӕ баууӕнда? Мад, фыд, афтӕ безответственный куыд стӕм, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм шоутӕ нӕ республикӕйы цӕуы. Значит, фыццаджыдӕр ӕз зӕгъджынӕн хӕуи. Сывӕллон аххосджын нисӕй мидӕг нӕ вӕййы байдау. Аххосджын сты ныййарджытӕ. Ацы хъуыддаджы мидӕг дӕр фхӕрд ӕрцӕуджысты фыццагдӕр ныййарджытӕ. Ис административный кодекс. Административный кодекс статья 5.35. Неисполнение родителями своих законных обязанностей. Вот это вот как раз статья прекрасно подходит к этим родителям. Фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинадмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон автоинспекцийы управлени ӕрсидт ныййарджыты комитеттӕм ӕмӕ скъолаты директортӕм, цӕмӕй ӕмгуыст кӕной аваритӕ ма руадзыны фӕдыл архайды ӕмӕ ӕнахъомтӕ автотранспорт скъӕрыны фӕдыл цаутӕ рабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы паддзахадон автоинспекцийы радгӕсон хайадмӕ бадзурын. Ӕнахъом шофыр административон бӕрндзинад хӕссы машинӕ скъӕрыны фӕдыл ӕм бартӕ куыд нӕ уа, афтӕмӕй автотранспорт куы скъӕра, уӕддӕр. Фӕткхалӕн цау ӕндавдзӕн ныййарджытыл дӕр. Уыдон дӕр бӕрндзинад хӕссынц, машинӕйӕм кӕй радтой, уый тыххӕй. Четкъоты Регина, Харибаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы кӕронмӕ фӕуд кӕны хиды арӕзтад. Куыстытӕ райдыдтой цалдӕр мӕйы размӕ. Нырма уал цӕрджытӕ пайда кӕнынц ӕндӕр фӕндагӕй, фӕлӕ аразджытӕ ныфс куыд ӕвӕрынц, афтӕмӕй хидыл ӕдӕрсгӕ ацӕуӕн уыдзӕн ӕртӕ къуырийы фӕстӕ. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны хиды арӕзтад. Баконд уал ӕрцыдысты хидӕн бындур ӕрывӕрыны куыстытӕ ӕмӕ ныр цӕугӕдоны сӕрты кусджытӕ ауагътой ӕфсӕн хъӕдтӕ дӕр. Ныр та кусджытӕ кӕнынц монтажгӕнӕн ӕмӕ ӕфсӕн-фыцӕн куыстытӕ. Хид арӕзтад райдыдта цалдӕр мӕйы размӕ. Зӕронд хид сыхӕлдтой ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн ӕрывӕрдтой ног бындур. Нырма уал та цӕрджытӕ цӕуынц уӕлӕмхасӕй арӕзт цы фӕндаг ӕрцыд, ууыл. Фӕлӕ прорабы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕввахсдӕр ӕртӕ къуырийы фӕстӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн ног хидыл цӕуын. Объект арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ифтонг цӕуы рӕстӕгыл, куы цыдӕгъӕдджынӕй бакӕнынӕн ис ӕппӕт дӕр. Ногарӕзт хид уыдзӕн фӕтӕндӕр ӕмӕ йыл дыууӕ фарсы дӕр уыдзӕн къахфӕндӕгтӕ. Хъорнисы хъӕуы зӕронд хид арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ ӕнусы ӕвдайӕм азты. Ивылд дӕттӕ фӕластой хиды бындуры фӕрстӕ ӕмӕ уыд цалцӕггӕнинаг аварион хиды уавӕр февзӕрдӕр фарон сӕрды стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн дӕр. Ног хиды арӕзтад хаст ӕрцыд 2025 азы инвестицион программӕмӕ, фӕлӕ рахастӕуыд фӕндон хиды арӕзтад фӕрӕвдздӕр кӕнын. Ацы хид иу кӕны районы цалдӕр хъӕуы: Хъорнис, Ӕлыгуат, Цъорбис ӕмӕ Сихиаты, Цхинвал, Знауыры фӕндагимӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Зонад-иртасӕн институты хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд 2000 азӕн. Бацӕттӕгонд ӕрцыдысты докладтӕ. Уымӕй дарддӕр ма сессийы хайад райста ӕмӕ Женеваг дискусситы темӕ райхӕлдта Джиоты Мурат. Уӕрӕхдӕрӕй Гайты Аннӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд сесси, ӕркастысты зынгӕ зонадон кусджыты куыстытӕ. Конференцийы бакастӕуыд ӕхсӕз доклады. Сӕйраг темӕтӕ уыдысты Ирыстоны истори ӕмӕ аивад ӕмӕ ма ӕндӕр бӕстӕтимӕ ахастытӕ. Уагдоны директор Гаглойты Роберт банысан кодта, ацы сесси кӕй у ӕрвылазон ӕмӕ фыдӕлты традицитӕ бахъахъхъӕнын кӕй хъӕуы. В этом институте обычно вот эти моменты связаны с проведением отчетных сессий. И каждый год вот эти сессии у нас проводились. Мы продолжаем эту традицию. Конференцийы уыдысты паддзахад ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Сессийы хайад райста Джиоты Мурат. Уый бакодта Женевӕйы дискусситы темӕ ӕмӕ йӕ ахсджиагдзинад Ирыстоны сомбонӕн. Это не просто встречи в Женеве, это большая разветвленная работа в рамках Женевских дискуссий по безопасности в Закавказье. Это на сегодняшний день единственный международный формат, где на равных участвует Республика Южная Осетия. Гаглойты Роберт фӕндон бахаста, цӕмӕй конференци ӕмӕ рабадты цы темӕтӕ ӕмӕ докладтӕ бакӕсынц, уыдон хаст цӕуой иу ӕмбырдгондмӕ. Алы доклады фӕстӕ дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд фарстатӕ раттынӕн ӕмӕ темӕтӕ арфдӕрӕй бамбарынӕн. Гайты Анна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕстдӕсӕм апрелы киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн концерт. Уым цы финансон фӕрӕзтӕ райсой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты чысыл Бекъойты Арсенӕн Турчы реабилитаци рацӕуынӕн. Концерты организатор у нӕ коллегӕ ӕмӕ курдиатджын зарӕггӕнӕг Бетиты Алим. Ӕстдӕсӕм апрелы паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн концерт. Билеттӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уой, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Бекъойты Арсены реабилитацийӕн. Концерт бацӕттӕ кодта хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Бететы Алим. Уый ма хъӕппӕрис раразмӕ кодта, уӕззау рынчын чызг Сагкаты Мияйӕн баххуыс кӕныны нысанӕн хӕрзаудӕн концерт ауадзыны фӕдыл дӕр. Ныр та баххуыс кӕнын хъӕуы Бекъойты Арсенӕн. Фыццаг хатт ма раздзӕн хӕрзаудӕн концерттӕ ӕмӕ мӕм аст дӕр ӕрбахатыдысты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фарсмӕ балӕууыдтӕн. Хатыдтӕн, куыд нӕхи артисттӕм, афтӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕм дӕр ӕмӕ мын загътой, дӕ фарсмӕ. Бекъойты Арсенӕн ис аутизм, йӕ ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллонӕн ӕвӕстиатӕй реабилитаци хъӕуы Турчы. Уыдон сӕхи тыхтӕй фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнын бафӕлвӕрдтой интернет-хызӕджы дӕр. Информаци парахат кӕнынц алыхуызон социалон хызӕгты, фӕлӕ сын рӕстӕг ис хӕрз цъус. Уымӕ гӕсгӕ бахатыдысты Бететы Алиммӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна хӕрзаудӕн концерт ауадзынӕн. Нырма рӕстӕг ис. Бацыд киноконцертон зал Черменмӕ ӕмӕ балхӕнут билеттӕ ӕмӕ балӕууӕм Бекъойты Арсены фарсмӕ. Концерты хайад райсдзысты Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ Агайты Лейла, Мӕргъиты Лери, Лалыты Альберт, Музаты Алан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Добрый день, дорогие друзья! От всей души хочу вас пригласить на благотворительный концерт «Твори добро» в помощь нашему маленькому другу Арсену Бекоеву. Ӕз Хуссар Ирыстонмӕ Цӕгат Ирыстон кӕрӕдзийӕ никуы хицӕн кӕнын. Нӕ хъӕбултӕ дӕр иумӕйаг сты ӕмӕ махӕн ӕхсызгон у, кӕй нӕм фӕдзырдтой, цӕмӕй ӕрбалӕууӕм рынчын сывӕллоны фарсмӕ. Уӕлдайдӕр мын ӕхсызгон у, мӕ бон кӕй у, цӕмӕй уыцы сывӕллон ӕнӕниздзинады хъуыддаджы мӕ хайбавӕрд бахӕссон. Мне очень приятно принимать участие в благотворительном концерте, встать рядом с нашей братской республикой и помочь ребенку в лечении недуга. Очень надеюсь на скорейшее выздоровление маленького Арсена Бекоева. Билеттӕ самалгӕнӕн ис паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы кассӕйы, афтӕ ма мӕнӕ ахӕм номыртӕм бадзургӕйӕ дӕр: 8929 82 29 29, кӕнӕ та 8929 811 58 68. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.